Merhaba arkadaşlar. Bugün Evdemit'ten sizlere sesleniyorum. Evet, öncelikle şunlarla başlayalım. Bir üçüncülüğümüz var. Sonra bir yedinciliğimiz var. Bu Kula'da. Hemen bir saniye. Kategorisine baktım. Kula Mattı'yı erkek olarak geçiyor. Arkadaşlar kısa bir özet geçeyim. Şu anda sessiz bir ortamdayım. Bu yıl Evdemit Yorkshire Kanarya Klubu 1923 kuş katıldı. Ve bizim de 2 tane üçüncülüğümüz, 1 tane yedinciliğimiz var. Ne mutlu diyorum. Derece alan abilerime kutluyorum. Tebrikler. Ve birazdan da kupa almaya çıkacağım. Yani videosunu görürsünüz zaten. Soracağınız bir sorular varsa eğer hemen aşağıdan yorumlardan belirtebilirsiniz. Videomuza devam ediyoruz.